pasa igual. Estoy tan contento, creo que voy a silbar. Voy a ser viento que sobre las nubes grises que a veces suben. Patito, lo único que tienes que hacer es vencer tu miedo. Es que no es fácil, ¿sabes? No sé, quiero, pero no es fácil. Ay, no, pero es que para nada es fácil. O sea, pobre este patito tiene un temor así horrendo. Bueno, es súper irónico, ¿no? Que a un pato no le gusta el agua. Pero bueno, o sea, en el campamento estuviste a punto de ahogarte. Ay, Antonella, mejor no hablemos de eso, que además fue tu culpa. Ay, mejor hagan de cuenta que no dije eso, ¿sí? Pues yo solamente lo decía por ella, por tu bien. ¿Qué están haciendo? Ro! ¿Qué están haciendo? Ah, es que quiero aprender a nadar, lo que pasa es que le da miedo el agua. Ay, ¿confías en mí? Sí. Bueno, déjate llevar. A ver, vamos. ¡Ay, eso, Pato! ¡Eso! ¡Sí! ¡Pato, Pato, ven a ver! ¡Pato, El patito lo está haciendo muy bien. ¿Qué? Solamente lo hago por Pato. ¿Tú crees que Patito aprenda a nadar en estas vacaciones? ¡Ay, o sea, obvio! Bien, Patito, le estás haciendo ¡Vamos, bien. Patito! ¡Vamos, vamos! Primero una alita y luego la patita. Una alita y luego la patita. Una alita y otra. Sí, chavos, seguimos aquí en la playa con Rodrigo y hoy es el día en que Rodrigo se casa. La neta les queremos decir que es una de las parejas más bonitas que hemos visto, así es que nunca cambies, Rodrigo. Gracias, Richie. Solo a la cámara. Bye. Buenos días. Buenos días. ¿Vas a subir en paracaídas? Sí, claro, a eso venimos. Bueno, perfecto. ¿Cuánto me va a cobrar? Porque vamos a subir todos. El precio es de 500 pesos, pero si se van a subir todos, se los voy a dejar en 250. Es lo menos. Bueno, ¿quién se va a subir? El que se va a subir es Rodrigo porque es el que se casa. ¿Están bonitas, verdad, mi amor? Ah, sí, sobre todo, digo, no, mi amor, ¿cómo crees? ¿Mueves esa cámara? No te la acabas. A ver, ¿y qué? Si eso no es lo que tú quieres, yo también voy a ver lo que yo quiero, ¿ok? Ay, chavos, de verdad no sean inmaduros. ¿Qué? Oigan, chavos, es que ya no veo a Rodrigo. Mi amor, ¿no que me ibas a mover esa cámara? No le he movido, te lo juro, pero es que ya no lo veo por ningún lado. Chavos, no está, no se ve. Ah, ¿y por qué no mejor lo vamos a buscar? Pues sí, no hay que quedarnos sin hacer nada, vamos a buscarlo. Vamos. Oigan, ya se tardó. Bueno, puede ser que de pura casualidad que lo hayan llevado así al otro lado de la bahía y... Roger, nunca se llevan a nadie del otro lado de la bahía. Entonces sí le pasó algo. Pato, no te pongas nervioso. Sí, eso no sirve de nada. Eso pasa porque se distraen viendo otras niñas. Ay, bueno, ya, están exagerando. Ahorita regresa o algo así. A ver, Richie, dijiste que seguiste grabando, ¿verdad? Sí. A ver, le voy a regresar para ver si vemos algo. Sí, regresa. No veo nada. Es obvio porque la pantalla brilla. Y no es obvio. ¿Saben qué? La vamos a conectar en la tele porque yo creo que así se va a ver. Sí, Es buena idea, ¿eh? Sí, vamos. Oigan, pero pongan atención. Yo creo que tenemos que buscar otra entrada porque si no vamos a preocupar a nuestros papis. ¿Sí les haya pasado algo? Mira, si pasó eso, no te preocupes, lo vamos a rescatar.
todo va a estar bien, ¿sí? Eso, al menos no me maté, eso es un gran paso. A ver, hijo, y boda.